Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumin nahdah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Dumateng sedaya pengurus lan sedaya anggota Jamiah Tahlil Malam Ahad ingkang kula hormati, Sohibul Bait sekeluarga yang berbahagia, ngaturaken puja-puji syukur ing atase nikmat Allah Subhanahu wa taala ingkang taksih kanugrahan dhateng awak kula lan panjenengan sedaya, wabil khusus nikmat dalu menika kita taksih pinaringan panjang umur netepi iman lan Islam, ugi pinaringan kesehatan lan kesempatan, ugi kekuatan kangge hadir wonten majelis rutin Jamiah Tahlil Mushola An-Nur Malam Ahad niki. Mboten wonten setunggal alangan punapa, mugi-mugi silaturahim kula panjenengan sedaya dipun catet dening Gusti Allah taala minangka dados ngamal ibadah lan angsal ridho, ugi mbekta manfaat maslahat fid dini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Sholawat saha salam monggo sareng kita aturaken dhateng panjenenganipun uswah hasanah umat manusia satu alam semesta, inggih menika baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi benjing wonten yaumil kiamah beliau Rasul kersa maringi syafaat dhateng awak kula lan panjenengan. Amin Allahumma amin. Monggo sareng kita ngalap cekap kangge mungkasi acara kados ingkang sampun lumampah inggih menika ngaji, mugi-mugi nambahi wawasane kula lan panjenengan sami kanthi tuntunan agami, mugi-mugi ndadosaken wasilah tambah iman lan takwa kula lan panjenengan sedaya dhateng Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wis dawuh sapa as-shalihul murri shalih al-murri, numtu sare sapa ingsun lailatat Jum'atin ing dalem bengine dina Jumat, bimakbaratin ing dalem kuburan. Fara'aitu mongko ningali ingsun al amwata ing pira-pira wong mati. Pas karo pasar. Iku kharaju ingkang padha metu sapa al amwat min kuburihim saking pira-pira kubure amwat. Wa tahallaku lan padha lungguh mubeng sapa amwat. Wa nazalat lan temurun alaihim ing atase amwat sing temurun apa at-tabaqu nampan baki. Jadi baki itu saking bahasa Arab, bahasa kanene monine nampan. Wa nazalat lan temurun alaihi ing atase ala amwat apa at-tabaqu nampan
mughattatun kang den tutupi wa fihim lan iku tetep ing dalem bolongane amwat syabun utawi wong enom. Di antara golongane wong-wong sing pada mati mau ana wong enom. Yu'adzabu kang siksa sapa syabab fataqaddamtu mongko marek maju fataqaddamtu mongko marek sapa ingsun fasa'altuhu mongko takon ingsun ing syabun faqala mongko matur sapa syabun li marang ingsun walidati utawi wong tuwa wadon ingsun iku jamaat ngumpulaken sapa walidati annawadi ing pira-pira wong wadon annawadiba ing pira-pira wong wadon kang padha sambat-sambat fa ana mongko utawi ingsun iku mu'adzabun den siksa sapa ingsun bidalika kelawan sebab mengkono-mengkono nawada fala jazaha mongko muga ora ambales ing waladati sapa Allahu Gusti Allah ani saking ingsun khairon ing perkara bagus wabaka lan nangis sapa syabun thumma amaroni mongko nuli perintah sapa syabun ing ingsun an adhaba ing yen toh lunga sapa ingsun ilaiha marang walidati wa a'lamani lan meruhaken sapa syab ing ingsun bi mahalliha ing panggonane walidati wa an unasyidaha lan yen toh njaluk kelawan sumpah ingsun ing walidati bitarki hadzal adzabil adzim kelawan tinggal iki siksa kang agung alladzi kang gawe tasabbabat sebab sapa kang gawe sebab sapa walidati lahu marang alladzi fihi ing dalem syabun Falamma asbahtu mongko nalikane wis esu-esuan ingsun dhahabtu mongko lunga sapa ingsun ilaiha marang walidati waraaitu lan weruh sapa ingsun ing daha ana ing dalem sandinge walidati sing ana apa tilkana wadiba ing mengkono pira-pira wadon kang padha sambat-sambat wa wajhuha hale utawi raine walidati iku qadis wadda iku teman-teman ireng apa wajhahu min kathratil latomi krana saking akehe naboki wal bukai lan krana saking akehe nangis fadakartu mongko nutur sapa ingsun lah marang walidati dalikal manami ing mengkono-mengkono impen fatabat mongko tobat sapa walidati wa akhrajat lan ngetokake sapa walidati anna wadiba ing pira-pira wadon kang sambat wa a'tatni lan menehi sapa walidati ing ingsun darohima ing pira-pira dirham li atas sadaqah ing yen toh nyodakohaken ingsun biya kelawan darohim anhu saking syabun fa ataitu mongko nekani ingsun al makbarata ing kuburan Lailatul Jum'ati ing dalem dengine dina Jumat maning ala adati ngatasé kebiasaan ingsun wa tasaddaqtu lan gawe sedekah sapa ingsun nahu saking syabun bitil kadarohimi kelawan mengkono-mengkono pira-pira dirham fanum tu mongko ngimpi maning sapa ingsun waraaituhu mongko ningali sapa ingsun ing syab wa huwa hale utawi syab iku yaqulu ngucap sapa syab limarang ingsun jazakallah
Jazakallahu mugi-mugi bales lawan ucapan jazakallahu anni. Jazakallahu mugi-mugi bales ing pesira. Sapa Allah Gusti Allah saking ingsun khairon ing saking ing kebagusan. Adhaba kang wis ngilangake sapa Allah Gusti Allah anis saking ingsun al adzaba ing siksa. Wa salat lan tumeka ilaya marang ingsun apa sedekah tu sedekah. Fa'ahbir mongko nyeritakno sapa ingsun Ummi fa'ahbir mongko nyritani sira ummi maring ibu ingsun bidalika kelawan mengkono-mengkono ilange siksa fastai qatu mongko nglilir sapa ingsun ila akhirih. Para jamaah sekalian ingkang kula hormati, ya ceritanya dawa sekali rupanya. Tapi intinya begini. Ada satu riwayat dari Sholeh Al-Muri. Syekh Sholeh Al-Muri niki salah setunggaling tiang ingkang biasa sare wonten makbaroh. Pada satu malam Jumat beliau tidur di kuburan. Maka dia mimpi saat tidur malam Jumat itu dia melihat wong-wong mati sing ning kuburan kuwe pada tangi dari kuburnya. Ngeri apa orang ngeri? Ngeri. Ya bukan anak yang senang turun kuburan, bukan kayak gitu. Beliau menyaksikan para ahli kubur atau al-amwat itu bangkit dari kuburnya. Kemudian mereka semuanya duduk mubeng. Nah, sawi seweruh para ahli kubur niku pada tangi duduk mubeng. Wa nazalat alaihim at-tabaqu. Kemudian turun kepada mereka sing lagi jagong mubeng niku penampan. Penampan sing ditutupi. Ya. Penampan sing ditutupi. Wa fihim syabun. Lah, barang dibuka, wa katon anak bocah nom. Di antara golongan ahli kubur yang sudah pada bangun itu ada anak muda katon. Jadi penampan gue barang dibuka karena satu kelompok anak muda, anak seorang pemuda syabun niku manane bocah nom. Di antara sing mati-mati gue anak bocah nom. Sing ternyata di situ disaksikan seorang anak muda yang sudah meninggal maksudnya. Kue disiksa. Weruh katon lagi disiksa. Batira ora kue disiksa. Sehingga sing arane Syekh Sholeh Al-Muri niku maju. Mendekat. Fataqaddam tu maka aku maju mendekat. Fasa'altuhu faqolali. Dan saya bertanya, kon bisane disiksa dewek gitu. Faqolali. Nah, si anak muda sing disiksa kuwi jawab, maring ingsun guys ceritane si Sholeh. Walidati jamaatin nawati. Nyong disiksa nang kubur iki batirane disiksa dewek sebab prilakune mama. Walidati ke ibune nyong. Mamane nyong kuwe ning dunya ke si urip. Ki senenge ngumpulna wadon-wadon sing senenge sambat. An-nawati. Fa ana mu'adzibun bidzalik. Anane nyong disiksake sebab prilakune mama. Fala jazahallahu anni khairan wa baka. Fala jazaha mongko muga ora balesi ing walidati. Wis cukup nyobae sing disiksa. Gara-gara ibuku senenge ngumpulna wadon-wadon ing sambat. Muga-muga kok manene nyong ora disiksa pada kaya. Begitu maksudnya. Wabaka kemudian dia nangis. Sawise nangis karena Syekh Sholeh Al-Muri kuwi takon bocah nom kuwi ngomong. Summa amaroni an adhaba ilaiha. Ki karena sampean mumpung takon, nyong njaluk tulung ya, sampean mana teka maring mamane nyong kowe maksude kowe.
Tsumma amaroni an adhaba ilaiha wa a'lamani bi mahalliha. Terus critakna kondisine nyong nang kene kaya piye. Mergo gara-gara manene nyong nang dunya kaya kae. Akhirnya si Syekh Saleh Murid takon, ya alamate ogamene. Ayo kowe kan cara kasar. Tolong an adhaba ilaiha wa a'lamani bi mahalliha. Tolong sampaikan jenengan tindak mriko. Paringono pirsa keadaanku yang demikian. Wa an unasyidaha bi tarki hadzal adabil atim, supaya nyong aja disiksa kayak iki bae. Akhirnya apa? Alladzi tasyabbabtu lahu fi falamma asbahat, maka tulisan cerita si Soleh minta alamat. Begitu pagi dia pergi ke sana. Dia ceritanya gitu. Falamma asbahtu dhahabtu ilaiha. Begitu pagi saya berangkat mencari ibunya si bocah nom mau. Pan cerita tentang keadaannya anak yang jerone kubur lah itu. Dah betul setelah Gliseng cerita ketemu umai si ibune bocah nom sing lagi disiksa kuburan, ternyata betul. Kono isine watu-watu ini senenge pada sambat. Beliau mengatakan wara'aitu ingdahatil kannawati wa wajhuha qad iswadda min kathratil latami wal buka. Begitu tekari umai ibune bocah nom gue, ngono isine watu ini sambat-sambat. Nganti wonge raine wis dauk-dauk ana sing raine ireng, ana sing senenge naboki macam-macam. Wa wajhuha qad iswadda min kathratil latami. Ora ini pada ireng gedeng karena kakean ditapoki, isi kebekase wong nangis ya. Begitu datang ke sana, Syekh Saleh Al-Murid menyampaikan pesan. Fadakartu lahadza likal manam. Bu, nyong kiye. Nyong gue ngimpi ketemu anak sampean kuburan. Keadaannya demikian. Gara-gara panjenengan iki ngeten iki. Fatabat wa akhrajatin nawatib. Begitu mendengar cerita begitu, langsung ibune wong-wong sing seneng pada sambat ora bubar. Kata Syekh Saleh, wa a'tatni darahim li atasaddaq. Mas sampean cerita alhamdulillah ke wong ora bubar kabeh. Berhenti, saya tobat, saya minta ampun dari pekerjaan begini, senenge sambat sampai demikian. Kemudian saya sholat dikasih uang beberapa dirham. Dia mengatakan li atas sodaka biha anhu, supaya disedekahkan atas nama dia dan anaknya yang telah meninggal. Fa'ataitul makbaroh lailatul Jumat. Kemudian dia datang lagi malam Jumat ke situ lagi. Nah, ala adati, karena memang ternyata beliau itu biasa tidur di makbaroh si Soleh itu. Sedekah apa yang dikasih oleh ibunya si anak pemuda tadi disedekahkan sesuai dengan perintah. Wa tasaddaqtu anhu bitil qadarahim. Begitu setelah dia sedekah rampung dari pemberian si ibunya si anak muda tadi, dia malam Jumat tidur lagi di kuburan lagi, ini mimpi lagi. Nah, betul fara'aituhu wa huwa yaqul. Ketemu lagi dengan si pemuda yang tadi di waktu malam Jumat kemarin disiksa dengan mengatakan, jazakallah anni khairan adhaballahu annil adab. Terima kasih bro, terima kasih banyak atas kebaikanmu. Sekarang Allah sudah tidak mengadab saya lagi. Wasallat ila sadaqatu fahbir ummi bidalik. Nah, karena dia sudah mendapat kabar seperti itu dari si anak muda tadi waktu malam Jumat berikutnya, paginya dia pulang lagi ke rumahnya ibunya lagi, ceritakan lagi. Nah, fa'akhbirni ummi bidalik. Tolong ya mas, ki sampan suruh keadaane nyong saiki ning kene kaya iki. Sampan kok mana-mana critakna maning keadaane nyong sing alhamdulillah wis apik ngeten iki. Fa'akhbir, maka ceritakan ummi ing ibu ingsun bidalik dengan peristiwa yang sudah terjadi ini. Lah, tapi barang begitu dia diperintah dari pemuda yang sudah tidak disiksa lagi itu,
fastaiqadu nyong lilir di sini saya. Boleh nyong tangi gitu lilir. Lah fadhahabtu ilaiha wa wajadtuha matat. Nah, barang lilir tetap diterusin dia berangkat ke rumah ibunya si pemuda tadi untuk menceritakan lagi bahwa anaknya sudah tidak disiksa. Tapi apa yang terjadi? Fadhahabtu mongko lunga sapa ingsun ilaiha marang walidati fawajadtuha mongko nemu sapa ingsun ing walidati matat iku wis mati. Fadartu mongko nekani ingsun as-sholata ing salat alaiha ing atase walidati. Watu finat lanten kubur sapa walidati bijambi waladiha ing ana sandingane anake ibu mau. Jadi setelah dia taubat, padahal mau dikasih kabar bahwa anaknya sudah tidak disiksa lagi, didatangi ke rumahnya, posisinya ternyata sudah meninggal dunia. Akhirnya Syekh Shaleh Al-Muri ngurus jenazahnya, mensolatkan, kemudian dikubur. Intaha tambihun. Ya, ini adalah sebuah cerita. Jadi banyak di dalam kitab-kitab klasik itu cerita-cerita seperti ini. Adapun seandainya ada orang yang kemudian mempersoalkan, loh kok ada cerita kayak aku, bisa saja. Tapi sebenarnya dalam setiap cerita-cerita salafus soleh ini banyak pesan yang disampaikan. Minimal dari cerita ini satu. Yang pertama, ada keterkaitan orang yang masih hidup dengan orang yang sudah mati. Apabila itu memang ada hubungannya. Contoh tadi, anak bocah nom meninggal, dua ibu senenge sambat. Yang sambat yang pernah dibahas oleh pertemuan-pertemuan sebelumnya, padahal itu dilarang. Itu ternyata bukan hanya berdosa bagi si pelakunya, tapi berdampak bagi anaknya sing disambati, sing wis mati. Makanya ojo di terus-terus. Itu pertama. Kedua, setelah ada cerita begitu, si Syekh Shaleh Muri itu mau menceritakan, ternyata mendapati ibunya sudah meninggal. Padahal berita yang disampaikan, yang akan disampaikan berita baik, berarti tobatnya sudah diterima. Pesannya apa? Pesannya, karena di sini ada kata sedekah juga. Panjenengan iku boleh bersedekah untuk orang yang sudah mati. Yang pertama, sing sedekah oleh pahala, sing urip. Karena ini nyatanya begitu Syekh Shaleh datang ke ibunya waktu yang pertama kali menyampaikan keadaan anaknya yang dikubur disiksa gara-gara wong tuane sambat baik. Wong tuane jadi sadar, mengikuti perbuatan buruknya yang ternyata berdampak buruk bagi anaknya, dia tobat, tolong sedekahkan ini untuk anak saya. Ternyata diterima oleh Allah. Itu juga pesan bagi kita, boleh, apalagi itu orang tua, anak, itu boleh. Walaupun sudah mati. Kalau ada dibahas begini, anak wong mati bisa sedekah, ndak ada. Ya, lah kau mati iso sedekah. Ari wong wis mati ya anane duwe amal jariah apa ora gitu loh, atau pernah sedekah apa ora. Jadi kalau ada yang bahas muni, ya lah kalau mati kok bisa sedekah, betul. Masa wong wis mati iso sedekah ya ora iso. Anane wong mati mau sadurunge mati duwe amal jariah apa ora. Arane amal jariah walaupun wis mati kebaikannya masih terkirim bagi yang sudah, walaupun sudah mati, karena kebaikan itu masih dinikmati oleh orang yang hidup. Namanya amal jari. Sodakotin jariyatin itu maknanya perbuatan baik yang amalnya bisa mengalir terus kebaikannya walaupun orangnya sudah mati. Nah kalau kemudian yang terjadi wong urip sedekah nggo sing mati bisa, karena sing sedekah sing urip gitu loh. Pak Ustadz, yang hidup berapa yang sedekah, nggo madrasah, nggo masjid,
Apa bae sing pokoke halal yang diperintah di atas nama bapaknya sing wis mati ya. Ya monggo. Berarti yang memberikan itu berpahala, yang memberikan dapat pahala. Sedekah itu kan yang masih hidup. Tapi yang kemudian yang dimaksud kebaikannya itu sampai nilai kebaikan dari si anak tadi sampai kepada bapaknya. Kebaikan itu dibagi pirahaya tetap aja. Kudu muni entek. Lah paling kok sing wis sedekah berarti sing mati ora keduman. Oh, kebaikan itu enggak begitu. Karena kebaikan itu bukan materi. Walaupun lantaran kebaikannya itu melalui amaliyah materi. Tapi baik itu bukan materi, baik itu nilai. Dalam bahasa filsafatnya itu value tulisannya. Itu kebaikan. Nilai. Jadi kebaikan itu bukan materi. Makanya ini perlu dipahamkan dan difahami secara benar. Makanya ripan sedekah nggo sing mati oleh, sangkane sing sedekah sing urip. Sebab wong sing mati ya ora bisa apa-apa. Wis sedekah piye men wong lagi urip ora gelem sedekah barang mati mosok bisa ya ora bisa lah. Makanya anane Al-Qur'an iku anane wong sing wis mati kemudian pada ngucap sesuai yang diceritakan oleh Al-Qur'an laula akhartani ila ajalin qarib. Lah panapa umpamane kon pada gemboran saya wis mati njaluk urip fa asaddaq nyopan sedekah. Karena apa wong mati kuwi ora bisa sedekah gitu. Jadi makanya mintanya mau sedekah bukan fa usolli maka nyupan salat ora tapi fa asaddaqu nyupan sedekah. Angger sampean kersa ngurip namane walaupun jelek nyupan sedekah. Kenapa? Karena memang dong wis mati ora iso sedekah. Tapi orang yang sudah mati bisa dikirimi pahalanya orang yang sedekah dari anaknya, dari keluarganya yang masih hidup. Sing oleh pahala siapa? Ya sing sedekah oleh pahala. Lah kebaikannya juga nyampe kepada yang dikirimi gitu loh. Kok apa maning ana wujude wong kirim Fatihah beanjo. Padahal Fatihah itu bukan materi tapi bacaan kebaikan. Itu pesan yang berikutnya itu. Jadi intinya yang terakhir ini kalau ini sifatnya pendapat ya. Intinya itu kalau bicarakan antara hubungan orang yang mati dengan yang hidup. Itu banyak pesan-pesan dari orang tua-tua kita. Yang itu sebenarnya ajaran agama. Mung mereka tidak mengeluarkan hadisnya, mereka tidak mengeluarkan Qur'annya. Yaitu bahasa-bahasa yang sering kita dengar di tengah-tengah masyarakat, di kalangan orang-orang tua kita yang bijaksana, arif ya, itu mengatakan ari wong mati ninggal waris, ahli waris maksudnya keturunan. Contoh, ya aja pada gontok-gontokan masalah warisan. Kenapa? Engko sing wis mati ora tenang. Lah wis mati orang ngerti kak, anaknya kadang kayak gue, kayak wis matane ijo sing penting dibagi sih. Itu Pak. Itu pasti nyampe ke sana. Makanya aja nganti kulolan panjenengan sami sing umpamane dititipi dunya akeh wong tuane. Bukan hari duwe wong tua melarat ya disyukuri sebab baru wis mati rampung urusane. Paling-paling di ora kebenarannya mikir nyauri utang. Itu serius. Ya, itu serius. Jadi itu kita alami sendiri dalam keluarga ya, kebetulan keluarga istri gue wis jos. Wanani bantu sawah ya anak kayak hektar sertifikatnya dengan nyom. Nganggur awit 2014 teh pimpinan pernah diri bawang kena hektar 900 hektar ya kepotong gili sawah ya hektar nah, hasilnya 10.000 meter persegi hektar itu wis itu menjadi tradisi umum di mana-mana. Tapi hari umpamane sampean umpamane wong tuane ninggal, ora ninggal apa-apa, ya omah tumpeng lalu ora mikir apa-apa. Jadi itu fakta. Jadi jangan sampai kemudian kita itu tidak punya tenggang rasa dengan orang tua kita yang sudah mendahului kita. Makanya mesti kan dipamitan kan diselesaikan. Aja nganti wong sing wis mati niku anak keberet-beret kalian urusane
Gara-gara sing ngisi pada urip niku apa centang perentang bukan hanya waris ya macam-macam orang kelakuane, badeki dan seterusnya. Itu perlu diingat-ingat. Untung sampean ora kelas Soleh Al-Murini ku sing iso ngimpi-ngimpi ngono kuwi. Lah sing iso ngimpi-ngimpi ngono gering tahunan sampean. Jadi kalau orang-orang yang bersih jiwanya mimpinya insya Allah kayak benarnya, paling hari pol-pol cerita sekitar masyarakat kita nyong ngimpi tibu semboe si ben jaluk mangan kiye, oh jaluk kirim itu kan kayak gue paling kan kayak gue paling cerita-cerita kayak gue, tapi cerita gambar jelas begini ya orang-orang tertentu insya Allah ya bisa dikersakna Gusti Allah ya bisa-bisa saja. Tapi kelas sampan belakang blak sunung simbae bapane ora tau kirim doa kubur dan boro-boro nilai kuburan. Jadi jangan lupa Besti ya, kalau punya keluarga yang sudah almarhum. Ingatasi umpamane ora iso nilai kubure karena aduh, ya minimal itu wajib setiap sholat itu didoakan. Aja nganti ngimpeni nggak golok maning kurang aja. Bisa bener lah, sampean kudu ngeraba bayar timbang kayak aku. Bener beli saya. Ya diraba bapak iya nyong suwe nemen orang nilai kuburan orang. Orang ngirimi doa, orang ngirim apa bisa bener gitu. Jadi umpamanya ada lagi ngimpi lagi ketemu wong tuane atau sing cemberut jagong nang pojok di satu tempat. Mungkin tempat itu enggak kita kenal dan sebagainya, tapi bolak-balik ngoten niku ya berarti sampean lagi sedih sih bae dikirim. Iya bisa ngomong karena beda alam. Ya paling akhirnya tafsir. Dan ini yang ketemu simbah meneng bayang. Atau sampan weruh satu kahanan di mana orang yang panjenengan kenal itu lagi apa dan lagi apa. Makanya ini penting untuk dicatat. Lah sampan orang andel urusan-urusan ngono bahwa sing arane wis pada mati nempati panggonan jenenge barsa, orang andel piye wong nyatane wong meninggal pirang-pirang ora balik ya karena di tempat tertentu. Jadi ora usah neko-neko sing normatif mawon tapi sesuai tuntunan. Wong sing wis pada sedo napa malih niku keluarga napa malih niku wong tuwa ya selalu dikirimi doa. Wong diajari Kanjeng Nabi ngoten niku. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi firli wali walidayya wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal diajari ngono kuwi. Dipraktek nama ngoten. Karena memang posisinya sudah berbeda gitu loh. Kula panjenengan berbeda. Li kula panjenengan nggih pasti ngalami ngoten niku. Sing dereng suwe dereng dangu niki ya Abah Sutra niku pun beda kali kula. Piyambakan kan langkung seneng. Niki jamiah termasuk Anur termasuk perintisnya salah satunya beliau. Makanya kemarin saya sempat cuman saya biasanya kalau mamit ke orang-orang yang secara emosional itu ada hubungannya itu saya memang tidak kuat karena saya itu orangnya sok emosional. Jadi beliau kan salah satu di antara perintis lah. Saya masih ingat ya 4 sekawan yang sering ke tempat saya waktu itu. Itu Kiai Sutro, Walihun, almarhum ini, Bapak Tarmidi, terus Bapak Sobat. Itu yang saya sering masih ingat gitu loh. Tur wong tua-tua. Ya, tapi sering ke saya karena konteksnya waktu itu memang perlu penyemangatan itu. Jadi itu biasanya 4 orang itu, ya Sutro, ya Somet, ya Pak Kebun terus Alihu. Itu juga kebaikan-kebaikan yang seperti itu mudah-mudahan ya delenge ta sepele tapi dadi buka dalane ya wong Anur dan sekitarnya ya bahasa hebatnya meni ngerti agama ya muga-muga niku dicatat dadi amal ibadah ngoten niku. Ya karena muasis itu pendiri itu enggak gampang jadi apa namanya? Inisiator itu tidak gampang, sing gampangnya pengekor itu loh. Jadilah inisiator jangan jadi pengekor, jadilah perintis jangan pewaris. Jadi kalau tidak bisa jadi perintis, jadilah pewaris yang benar gitu loh. Kalau kita bukan inisiator ya jadilah pengekor yang mampu bertahan.
Karena pengekor itu mestinya ya lebih baik. Aja kon maris bae kangelan. Kon melu bae kangelan. Itu adalah jasa para orang tua kita. Makanya kayak 17-an kayak Masya Allah. Setelah ajak Anda pirang-pirang nek Anda 17-an. Terlalu banyak kita hutang kepada para pendahulu bangsa. Terlalu banyak kita hutang kepada mereka. Kita hidup tidak sebagaimana di zaman mereka hidup. Kita jauh lebih nikmat, lebih penak. Jadi aja sak konyong-konyong ngomong tentang orang-orang masa lalu itu jangan. Anak kurang-kurangnya yes itu mesti. Makanya Rasul ini sebenarnya ini ucapan yang selalu disampaikan oleh almarhum mertua saya. Setiap sampai di daerah sana itu identik gitu. Jadi kalau ada orang taksiyah kemudian yang mamit ke udkuru mahasina mautakum. Kowe wis identik dengan mertua saya. Mesti mertuaku itu saben mesti menyampaikannya hadis itu sehingga orang itu tahu itu Ki Hamid mesti ngono. Kenapa demikian? Karena memang kalau orang sudah meninggal itu ndak boleh disebut yang jelek-jelek. Sing kon disebut itu sing apik-apik. Aku nakokno langsung karo beliau waktu masih gesang niku. Bisane ngoten niku Mbak iya sebab perkara sing elek niku ora usah disebut-sebut biasanya luwih terekam dengan baik di hati manusia. Itu loh. Jadi ora usah makanya Kanjeng Nabi ngaturaken uzkuru mahasina mautakum. Sebutlah olehmu sekalian kebaikan-kebaikan orang mati di antara kamu. Jadi kamu sebut itu yang baik-baik saja. Sebab apa? Sing elek-elek niku biasanya dari wong liya elek. Ora usah disebut ben dicatet. Berarti malaikat dihapusi, orang dihapusi. Memang tujuan kita mempersaksikan kebaikannya biar kuat gitu loh. Benar beliau orang baik, baik gitu. Benar beliau orang baik, baik karena malaikat itu ngerti nih ngono kuwi. Malaikat itu gak seperti kita, kepo itu ndak. Itu malaikat bedanya dengan manusia. Begitu ada seorang yang meninggal kemudian disaksikan oleh yang hidup. Orang almarhum baik-baik, malaikat menyampaikan kepada Allah. Ya Allah, saya mensaksikan berdasarkan peristiwa yang terjadi bahwa orang yang meninggal ini adalah orang baik. Dari mana kau tahu? Semuanya bersaksi begitu. Selesai malaikat. Karena malaikat itu bukan intel, bukan reskrim. Mosok, baik. Coba kita teliti. Tidak bisa seperti itu gitu loh. Itu malaikat. Ucapan doa ya itu. Iya. Dan malaikat memang tugasnya kalau malaikat, kau catat kejadian hari ini apa yang terjadi. Fulan meninggal dan semua orang yang lain mengatakan bahwa dia orang baik. Malaikat mencatat dia orang baik. Lah urusannya wong kowe jebul duwe badan urusannya sejen maning gitu loh. Urusannya sejen hisab kok ana hitung-hitungane dhewe. Tapi persaksian bahwa orang yang meninggal itu baik disaksikan oleh malaikat. Betul dia orang baik. Malaikat tidak akan dikonfrontir oleh Allah lagi ketika suatu saat hisab karena tugasnya sudah beda. Makanya uzkuru mahasina mautakum. Sebutkanlah olehmu sekalian kebaikan-kebaikan orang yang meninggal di antara kamu semua. Jadi ora usah disebut. Elek-elek ora usah. Jare mertuaku ngono kuwi jawabane. Sebab perkara elek niku siji Allah ya wis nyatet ana tugas dhewe. Biasanya wong ku ya ora usah kemudian ora usah diomongkan, wis tahu semua. Sampai kemudian beliau menerangkan gini, ono bajingan mati. Bajingan itu identik dengan satu keadaan sing ya sarane bajingan. Tapi itu sudah sunatullah, saburuk-buruke wong mesti duwe apik. Critakna bae apike. Jadi makanya ketika haul acara-acara haul itu biasanya menceritakan tentang orang ini sejarahnya yang umum-umum, bapaknya, berkeluarga nih, kebaikan-kebaikannya. Itu tujuannya haul itu. Makanya nek nabi niku laire, nek wong biasa saliyane nabi, haul dihauli mati gitu loh. Bisa nek nabi laire iya sebab nabi kuwi wong sing dijamin apik ora duwe dosa. Dadi diceritakan awit laire nganti sedone pun ya apik kabeh. Karena nabi niku maksum, terjaga dari berbuat dosa. Makane sing arane mauludan ya nabi, nek hol ya wong biasa ngurip, kiai ulama
walaupun duweni elek tapi dongkol diceritakan kebaikannya biar kebaikannya itu paralel diketahui banyak orang dan menginspirasi. Kalau Nabi ya itulah makanya sebenarnya keburukan itu semua orang mencatat. Keburukan itu semua orang mencatat. Apalagi malaikat pencatat amal itu harus diperintah, harus komplit. Makanya ketika orang sudah mati ya sudah tutup lembaran hitamnya, tampilkan kebaikannya berapapun kecilnya seperti apa ditampilkan. Jadi begitu ya jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi janganlah kita apalagi masih hidup di dunia ini melakukan perbuatan-perbuatan dosa, apalagi yang kemudian sampai seperti yang diceritakan dalam kisah ini, perbuatan dosa kita menyebabkan orang lain yang ada hubungannya dengan diri kita disiksa karena perbuatan kita. Itu jangan sampai. Naudzubillah min. Demikian moga-moga manfaat maslahat fi dini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma sholli ala sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala an kulli sadati ashabi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa min sultanika. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'a wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walafu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.